Helo na, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Yn enw yw Lowri Hywel a fi yw cadeirydd y Pwyllgor Dygarol am y flwyddyn 2020-2021. Mae'r Pwyllgor Dygarol yn gwneud her yn Arfordir i'r Arwyr, o Gaer i Gasgwent mewn crysau Cymru, o'r pumed i'r seithfed o Fehefin, yn sgil pandemig y coronavirus. Bydd aelodau'r Chweched dosbarth a'r staff yn cymryd rhan. Bydd cyfle i chi gyfrannu drwy Parent Pay neu drwy gysylltu ar ysgol. Byddwn yn cerdded, rhedeg neu seiclo o leia 15 milltir y dydd dros gyfnod o 3 diwrnod. Byddwn wedi cyflawni 870 milltir neu 1,400 km erbyn y diwedd sydd yn cyfateb i bellter Arfordir Cymru. Byddwn yn postio lluniau o'r her ar gyfryngau cymdeithasol yr ysgol, a bydd fideo o'r her i'w weld ar ddiwedd y 3 diwrnod. Cyfrannwch yn hael. Diolch. Ysgol Bro Myrddin yn cyflawni her o'r Arfordir i'r Arwyr. Fi'n barod, ydych chi?